Wãnda yaa sokre? Soakdã sokdame yetɩ tɩ bõe yalla la n dãan boolgo a yaa bũmb ning sẽn yaa tɩlɛ bɩ? Bala tõnd yaa karen-biisi n be koreng zĩiga, tõnd pʋʋsdame, tõnd yãka pʋʋsg zĩig n pʋʋsdẽ. Yalla yaa tɩlɛ ne tõnd sẽn be zĩ-kãngã tɩ tõnd sã wa na n pʋʋs bɩ d bool la n dãane? Tɩ mikame tɩ tõnd yaool n wʋmda la n dãana minsã wa taabã sẽn bool la n dãana. Tɩ modã na n leke alhamdulillahi awala pẽgr bee ne Wẽnnaam, pẽgr fãa gilli a ra sõma ne Wẽnnaam rẽenem. Al-adhan lʋga tɩ sã n yeel tɩ la n dãan boolgo rẽenem la a rãmb goam pʋga, ad yaa vẽnegre, ad yaa vẽnegre. La Wẽnd sẽn yeele wa adhin fi nnasi bilhajji bima'na allimhu bihi, vẽneg n wilg nebã, vẽnege n wilg nebã, vẽneg n wilg nebã. Donc la n dãane a yãg la rabiim goam pʋga, ada yaa vẽnegre. La sã n ya wala bõe lis-raoongã bãngdb sẽn yãka maana wã dĩinã fosẽng pʋg la n dãan yaa bõe? A la n dãan dĩinã fosẽng pʋga, ada yaa yam sẽn na n tũ Wẽnde ne sẽn na n vẽnege pʋʋsga wakat kõom sẽn yaa pʋʋsg ning sẽn yaa tɩlɛ, n yaa farila sẽn yaa tɩlɛ wã, a wakata kõom lislaam sẽn na n tũ Wẽnnaam t'a yaa sẽn na n vẽnege wakat kãng n wilgi lislaamã taaba bi alfazin ma'luma, la yaa ne gom-biisi lislaamã sẽn mi tɩ yaa gom-biisi ma'thura n deeg yɩ Wẽnnaam nabiyaam alayhi salatu wasalam nengẽ ala sifatin makhsusa ne alhaal sẽn welg toore. N paasde ad moẽmã figs wã moẽmã naaga taab n wilg tɩ ad sã n yet tɩ la n daan boolgo ada yel waɩn sẽn yɩ lis-raoongã tũudmã yel waɩn ne pʋga, a leb n yaa lis-raoongã tũudum yel ning sẽn yaa yel vẽenega. La d baa tɩ sã n yet tɩ figs wã moẽmba ad b yõsa taaba a bʋʋda waɩngẽ tɩ sã n na yeele innahu fardu kifaya tɩ a la n daan boolg lis-raoongã pʋga yaa bũmb ning sẽn yaa farɩl sɛkdga. Tɩ mikame tɩ wãnda la Imam Ahmad madhabe tɩ Sheikh al-Islam Ibn Taymiya tũus n yãke tɩ yaa madhab sẽn tar dalil sẽn wa n tɩg n yɩɩd pãnga. Kadhalika d sãn leb d ges wala yaoolmã pʋgã, tõnd zamaanã pʋgẽ bãng bɛd-bɛd-bɛda wala Sheikh Ibn Uthaymin me tũusa gom-kãngã tɩ la n daan boolgo a yaa bũmb ning sẽn yaa farɩl sɛkdga. Waqila leb n bee moẽmã pʋga figsã moẽm sã n na n yeel innahu sunnatun muakkada tɩ a la n daan boolgo ada pa farɩl sɛkdga, ada yaa sũn sẽn yaa sũn kɛgeng bala. La na mikame tɩ gomd sẽn tar pãng n yɩɩd n yɩ goamã yiibã pʋga annahu fardu kifaya tɩ d bãng tɩ la n daan boolgo ada yaa bũmb ning sẽn yaa farɩl sɛkdga. Tɩ mikame tɩ ned sã n wa tɩg n yalse ne la n daana boolgo ade a tɩlɛ wa rʋkdame n bas lislaamã taabã sẽn kella. Tɩ yẽ dalil yaa bõe sẽn yɩ wala nabiyaam alayhi salatu wasalam sũnnã pʋga, ad yaa Malik bin al-Huwairith hadisa a wilgame tɩ bõmb yaa zoend sẽn wa nabiyaam alayhi salatu wasalam neng tɩ bõmb yʋʋmã zemsa taaba, tɩ bõmb zĩnd Wẽnnaam nabiyaam alayhi salatu wasalam neng yʋʋm rasem pisi, yʋʋn pisi. Ad Wẽnnaam nabiyaam alayhi salatu wasalam dag n yɩ yaa yoalsda la n yaa ned ninga n yaa boog-bʋgã ne bãmba. Bãmb sẽn wa n tar tʋlsem n saagd n tẽ tɩ wakat kãng mosã bãmb sẽn zĩ ne wagd nabiyaamã nengẽ wã b zakã rãmb na n tara tʋlsem ne bãmba. Ad bãmb na n kosa Wẽnnaam nabiyaam alayhi salatu wasalam sor n na n lebg n kẽng b nengẽ mosã. Ad wakat kãng bãmb kõ Wẽnnaam nabiyaam alayhi salatu wasalam kibar, bãmb sẽn lebgra kibara yaa Wẽnnaam nabiyaam alayhi salatu wasalam na n sagla bãmb n yet tɩ bõe ad yãmb sã n wa lebg n togd zakã rãmb nensẽ n na n kul yɩra yaa sãn yaa rẽnda fa aqimu indahum bɩ tɩg n zĩnd neba la y wilg-ba, la y wilg-ba la y sagend-ba tũudmã yɛla. Ad la pʋʋsg sã n wa tɩg n ta yãmb nengẽ, yãmb sã n wa tɩg n kuli tɩ pʋʋsg wakat wa tɩg n ta yãmb nengẽ bɩ yãmb bool la n dãane, yãmb bool la n dãane, ned sẽn yɩ yãmb pʋgẽ bool la n dãane tɩ ned ning sẽn wa n tɩg n yɩɩd yãmb pʋgẽ ne yʋʋmde n yɩ limaam n pʋʋs yãmba. Tɩ wa riwaaya to leb yaa hadis n tikd n wilgd tɩ la n daan boolg yaa bũmb ning sẽn yaa farɩl sɛkdga. Ya nabiyam alayhi salatu wasalam sẽn yeele ida antuma kharajtuma ad yãmb yiibã sã n wa tɩg n yi, y sã wa tɩg n yi voyage n be zĩig ninga bɩ y bool la n dãane rẽ poorẽ yals pʋʋsgo tɩ yãmb pʋgẽ neda ning sẽn yɩɩd yãmb ne yʋʋmde pʋʋs yãmba. Tɩ na mikame tɩ hadisa to leb n le reeg n yɩ Tirmidi hadisa gaf pʋga la Nasa'i tɩ yẽ me yaa hadith sẽn deeg n yɩ Malik bin al-Huwairith a yeelame tɩ bõe tɩ bãmb wa Wẽnnaam tẽn-tʋmã alayhi salatu wasalam nengẽ yẽnda ne a saam-bi-biiga. Tɩ bãmb yeel Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n yeel bãmba ad yãmb me yiibã y sã n wa tɩg n tog sore bɩ y bool la n dãane tɩ pʋʋsg wakata bɩ y bool la n dãane la y yals pʋʋsgo. La yãmb yãk y pʋgẽ ned ning sẽn wa n tɩg n yɩɩd yãmb fãa ne yʋʋmde tɩ yẽ na pʋʋs yãmba. Ned ning sẽn wa n tɩg n yɩɩd yãmb pʋgẽ, bɩ yãk yẽna tɩ yẽ na pʋʋs yãmba. فهذا الحديث, tɩ tõnd sã n ges hadis kãensa, ada yaa bũmb ning sẽn yaa dalil wilg tõnd tɩ la n daan boolgo a yaa bũmb ning sẽn yaa fadil sɛkdga. Bala Wẽnnaam nabiyaam alayhi salatu wasalam amara an yu'adhina min aljama'a wahidun faqat. Bala Wẽnnaam nabiyaam alayhi salatu wasalam saglgame hadisam ning sẽn deng b taoora tɩ saglga la n daana boolgo nin-yãng sẽn yi pʋgẽ, bala a pa saglg zãma wã zãng fãa gill ye. Naam, la Imamu Nawawi, Wẽnnaam yʋls bɩ a yĩnga, yeelame tɩ bõe tɩ be a pʋgẽ dalil kãensã pʋgẽ tɩ d bãng tɩ la n dãane waljama'a mashru'an lilmusafirin. Alla n dãane b gãnega lame, la n dãane b gãnega lame ne zãma zem tɩ yãmb yaa neb sẽn tog sore, zem tɩ yãmb pa tog sore. La n daan boolgo a yaa bũmb ninga sẽn gãnege leb n paas yãmb yaa zãma, yãmb pa zãma, a yaa bũmb ning sẽn gãnege tɩ y sõm n bool la n daan la yaool n pʋʋse. Tɩ bee hadis kãensã pʋgẽ me kengre la pilsgu ne lislaamã tɩ b gũs la n daana boolgo tɩ b sã n na n pʋʋs fãa bɩ maan wãna bɩ b bool la n daane yaool n pʋʋse, zem tɩ b bee yiri, zem tɩ b bee so-toag pʋgẽ. Yẽla lajinatul ulama, lajinatu daima n yaa moẽm nins sẽn be sul-kãngã pʋgẽ wã, moẽm bɛd-bɛd-bɛda. B yeelame tɩ bõe b leka maasal kãngã yetɩ d bãng tɩ sã yetɩ la n daan boolgo ada yaa bũmb ning yaa faril sɛkdga tẽng pʋgẽ, a yaa faril sɛkdga. Kadhalika la n dãana bõe pʋʋsgã yalsgã yẽ me yaa faril sɛkdga, tɩ pʋʋsg sã wa tɩg n kẽ tẽng pʋgẽ tɩ yãmb pa paam n bool la n dãane, la yãmb pa yals pʋʋsg ye, tɩ yaa yubgri maa yaa zɩɩlem maa yaa zẽng sẽn pa wala sabab kãensã yiibã, ad pʋʋsgã yel pa be pʋʋsgã pʋgẽ, pʋʋsgã bũmb ning sẽn manege. Wãnda yaa fatwa lajnatu daima n lek wotone. Sheikh Ibn Uthaymin ada la be le yeelame tɩ a dalil sẽn wilgdi tɩ pʋʋsgo yalsgo, pʋʋsg boolg la a yalsgo a yaa bũmb ning sẽn yaa faril sɛkdga, ad yaa Wẽnnaam nabiyaam alayhi salatu wasalam sẽn saglge yɛl-kãensã yiibã ne hadis rãmb sẽn yaa hadis pʋg pʋga. Nabiyaam alayhi salatu wasalam me kell n duumame t'a alhaala yaa woto, a sãn be zĩiga tɩ pʋʋsg wakata a boonda la n daane yala pʋʋsgo, zem t'a be yiri, zem t'a be voyage pʋga. ولأنه لا يتم العلم بالوقت إلا بهما غالبا. Tõnd sã n ges la n daan yaa tɩlɛ wã wilgame tɩ bõe tɩ yaa la n daana nebã tikd n bãngd wakata sã n ta n bɩ wakata pa ta, la n daana la b tikda sõor wʋsg fãa gill n bãngd pʋʋsga wakat rãmba. وتعين المصلحة بهما ولتعيين المصلحة بهما, tɩ d sã leb le gese a leb n welgame tɩ la n daana la pʋʋsga yalsgo bɩ a pʋgẽ yaa nafa n kõt lislaamã. Naam, لأنه من شعائر الإسلام الظاهرة, a leb ya bũmb ning sẽn wilgd lislaoongã sĩ la lislaoongã alhaal sẽn yaa vẽenega, a yaa lislaoongã bũmb ning sẽn yaa vẽenega, tʋʋmd sẽn yaa vẽeneg tɩ nebã fãa ne. وينبغي على كون الآذان فرض كفاية, tɩ ad sõmame sẽn wilg tɩ la n dãana yaa faril sẽn yaa faril sɛkdga, أنه إذا أذن في البلد, tɩ la n dãan sã wa tɩg n bool tẽng pʋga tɩ ned wo ned fãa gill wʋm la n dãana boolgo, ad wakat kãng sekame, seka nebã zãng fãa gilli. فلا يجد حينئذ آذان على كل جماعة, d bãng tɩ wakat kãng moasã la n daana sãn bool tɩ nebã fãa wʋme, ad pa tɩ la ne moasã tɩ yãmb sẽn wa tɩg n be zĩig ninga fãa gilli bɩ yãmb bool la n dãan yaase. Baa wa mikame tɩ sẽn yɩɩd sõma la sẽn yɩɩd yellem yaa tɩ yãmb sẽn wa n tɩg n be zĩig ninga fa, baa yãmb wʋm la n daan boolgo, bɩ yãmb da bas la n daana bool, bɩ yãmb me bool la n daana, ad yẽ wa n tɩg n yɩɩd sõnem la yẽ wa n tɩg n yɩɩd zɩslem. La mikame tɩ yãmb me sãn ka bool tɩ nebã taa bool tɩ yãmb wʋme, ada wajiba rʋk n basa yãmba. كذلك بسوق اللجنة الدائمة: هل من الواجب الآذان في جميع المساجد بمكبرات الصف في حي واحد، مع العلم أن المسجد الواحد يسمعه جميع المسلمين؟ تتوقن ما سال كان زي سوق وين لجنة الدائمة بان كان سرامبا سوق يتي يلا تيلا نلا اندانه misa wa zãng fãa gill pʋgẽ ne micro, tɩ mikame tɩ sak yãng pʋga misr yãng sã n boole misa wa zãng fãa gilli b wʋmda la n dãana. وهل يكفي الآذان في مسجد واحد من مساجد الحي؟ Yalla segrame tɩ yãmb sã n be kartɩ yãng pʋga bɩ misr yãng boole tɩ seka yãmb zãng fãa gill bɩ? Tɩ la gina wã na leke tɩ bõe al-adhan fardu kifaya, tɩ d bãng tɩ yẽg la n dãan boolgo a yaa bũmb ning sẽn yaa faril sɛkdga, tɩ فإذا أذن مؤذن, tɩ yãmb sã wa tɩg n be sak pʋgẽ tɩ la n dãan boole tɩ neb nins sẽn be b sak zãng fãa gill wʋma la n daana boolgo, ad wakat kãnga ada tɩla wa rʋk n basa yãmb zãng fãa gilli. La bũmb ning sẽn be beene ويشرع لأهل كل مسجد أن يؤذنوا لعموم الأدلة. Yaa tɩ b maana gãnegre la maan nonglem tɩ yãmb sã n be kartẽ pʋgã, baa yãmb wʋma la n daan sẽn boole, bɩ yãmb misro misr fãa gill sẽn be kartẽ wã pʋga, bɩ bãmb me bool la n daana tɩ yẽ yɩɩd sõma. Maan neb sẽn na n pʋʋs kartẽ wã pʋga, bɩ bãmb me bool la n daan la b yaool n pʋʋse tɩ yẽ yɩɩd sõma. وعلى هذا, wãnda tikr yĩnga, فالأفضل لكم أن تؤذنوا. Soakda sẽn sok bũmb ninga wã, ad yãmb sẽn be saka pʋgẽ wʋm la n daana sẽn boolna. Naam, seka yãmba pa tɩ la ne yãmb tɩ yãmb le boole la sẽn yɩɩd yɩllem, ad yãmb sẽn na n bool la n na n da yaool n pʋʋse. وإن كان ذلك غير واجب عليكم, baa wa mikame tɩ yãmb bool la n daana me wã, yãmb sẽn wʋm la n daana tɩ wa loogr poor pa tɩ la ne yãmba, ad wãnna wa n tɩg n yɩɩd sõmbo woto la modra lekre. والله أعلم. A soaba Wẽnnaam la soab ninga sẽn yɩɩd me.